Ya habla el City Health Officer Dr. Rodel Agbulos kay hinay-hinay ta continua subi el caso de dengue na ciudad. Asegun con Agbulos, ya alcanza na total de cerca 2,000 el caso de dengue na ciudad dentro de este año. Base na récord de la Oficina de Salud del mes de enero este año, ya tiene 289 registrado caso de dengue na ciudad. Pero hinay-hinay este abaja hasta el mes de abril, ya tenía lang total de 97 casos de dengue. Pero del mes de mayo ya subió otra vez el caso na total de 127 hasta hinay-hinay este ya subí. Y durante el mes de agosto ya tiene registrado caso de dengue total de 361. Alert level, tamira kita ya subi tamen ele, no? Akal tabla kani in the past weeks ya subi el dia número del caso del di aton dengue. Ta indica según el di ila record kay maskin cosa ora puede subir el caso de dengue. Por eso hindi según debe hace de vale nada el público con el pelea contra enfermedad de dengue. Por según esta clase de enfermedad ataca más que con quien, pero ya se claro si Agbulos kay leos pa na epidemic threshold el caso de dengue na syudad. Like other hospitals, unlike other centers na Manila, na otro mga local government units, Cebu, Davao, Manila, and also big cities, taman declare sila outbreak of dengue. Aki ka nato na Zamboanga, we're happy to note na we are in the alert level and we hope that this will not reach our outbreak level. Ta esta también de pijo el mga barrio incluido na top 10 con alto número de caso de dengue na syudad. Igual el barrio de Tetuan, Talun-Talun, Calarian, Tumaga, Santa Maria, Baliwasan, Tugbungan, San Roque, Putik y Pasonanca. Y habla también si Agbulos kay 10 persona ya aquí na syudad el yamuri por causa na dengue. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.